ער דערציילט, ער האט שוין דערציילט פאר פופצן יאר צוריק די מעשה, און ס'איז געווען די מעשה וואס איך גיי דערציילן, אז נאך נאך וואס איך האב עס דערציילט איז דער בעל המעשה בודל לחיים האט מיר געשיקט רופן, האט עס געוואלט מקור ראשון, האט געוואוינט רחוב אליהו הנביא אין בני ברק, א מורא'דיגע מעשה, און אבער עד דהכא והכא ביז דער קראצער איז אנגעקומען צו אים איז ער שוין נישט געווען, שוין נישט געווען צו וועמען צו רעדן, ער איז שוין לאנג, זאל זיין די מעשה לזכות נשמתו בגן עדן. א מורא'דיגע מעשה רבותי לייג קאפ, און די עיקר מיין איך דא די סיום פון די מעשה. ס'איז געווען אין בני ברק געווען א קהילה, אחר כך חתם סופר געווען הרב אונגאר דארטן, א רב, ווער דער מייטער הרב אונגאר, דארטן געווען א קהילה פון חברה וואס האבן איבערגעלעבט די קריג, אוי די מעשה, זיי האבן איבערגעלעבט דעם קריג, איז איינער צוגעגאנגען צו הרב אונגאר האט אים געפרעגט א שאלה, און כדי מסביר זיין די שאלה האט ער מקדים געווען א מעשה, באלד וועט איר פארשטיין. ער זאגט ער איז געווען ביים קריג ביי די מלחמה איז ער געווען אין איין צריף צוזאמען מיט עפעס א בנשק, אמירה מעם, אמירה מעם, און עפעס א טאג זאגט אים די בנשק, דו ווייסט ערב פסח היינט, אויף מצות, מרור האבן זיי געהאט איבער גענוג, אבער מצות, א קלייסטער, ער האט אנגעהויבן אנצורייצן, און ער האט אים געזאגט, ס'איז געווען דארטן א פאבריק וואס מ'האט געמאלט דארטן, תחנת קמח וואס מ'האט געמאלט מעהל, און ער האט אים ער האט אים אנגערייצט גיין דארטן נעמען ווייץ, ווען מ'כאפט אים דארטן איז גלייך א קויל אין קאפ, גלייך א. בקיצור האט אים אנגערייצט, ער איז געגאנגען דארטן, ער האט גענומען ווייץ, עס איז געווען במסירות נפש ממש, ער האט עס געמאלן מיט שטיינער, געווארן מעהל, ער האט געגאסן אויף דעם וואסער, געווארן א טייג, געווארן א טייג, גלייך האט ער גענומען א קאכעדיגע מתכת, האט עס געפרעגלט אויף דעם, עס איז געווארן דארטן צוויי כזיתים מצה, צוויי כזיתים מצה ערב פסח אינמיטן קריג, האט ער געגעבן א באהאלט דא. אונטער די קליידער, אונטער די קליידער, און האט עס אזוי געהאלטן, ווייל מען כאפט אים ווען חיות טירוף כאפט מען מיט די מצות, דער אייבישטער זאל אפהיטן, און ער האט אזוי געלאפן מיט די הענט, און אזוי אריבערגעגאנגען בסייעתא דשמיא די וועג, ער איז אנגעקומען דארטן אין צריף, האט אים געכאפט דער אייבישטער זאל אפהיטן א נאצי ימח שמו, וואס האלטסטו דארטן, זאגט מיר הייב אויף די האנט, אראפגעפאלן די מצות, און דער נאצי האט עס געגעבן א צוטרעט, און ער האט אים געגעבן א שטויס, אראפגעווארפן אויף דר'ערד, מכות רצח האט ער אים געגעבן, מכות רצח, ביז ער האט געטראפן א צווייטן קרבן, א צווייטן איד, דעמאלטס האט ער אים אפגעלאזט. און ער האט זיך דעמאלטס אויפגעהויבן און קוים צוזאמענגעקליבן די ברעקלעך פון די מצה, איז שוין דעמאלטס געבליבן נאר איין כזית, פון די אלע זעצן איז געבליבן נאר איין כזית, און ער האט עס גענומען די כזית, אריינגעגאנגען אין צריף צו זיין דארט, און דארטן געבן א פאל גע'חלש'ט פון די מכות, דער בנשק האט אים געמינטערט, יעצט איז געווארן א נייע געשעפט, וואס איז א נייע פראבלעם, דא איז געווען נאר איין כזית. איין כזית איז געווען דארטן, און די בנשק האט אנגעהויבן צו מוטשען געב מיר עס. איך האב דיר איך האב דיר געזאגט צאם ערב פסח, איך האב דיר משדך געווען זאלסט גיין דארטן, געב מיר די כזית. און ער האט אים געזאגט דו שעמסט זיך נישט, פארשטיי נישט, דו ווייסט וואסערע מכות איך האב געכאפט, וואסערע שטויסן, וואסערע סכנות איך האב זיך אריינגעלאזט, דו ווילסט די כזית, וואס וואס ווילסטו? האט ער אים געזאגט יא, אבער דו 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 האסט דו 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 איך האב דיר געזאגט צו ערב פסח בכלל היינט, איך איך האב דיר איך האב דיר צוגערייט צו גיין. בקיצור, אהין אהער האט אים האט זיך געשפאנט ביז ס'איז אנגעקומען, דער דער בנשק האט געוויינט, האט שוין פארלוירן די פרוי, האט פארלוירן דריי קינדער, לאמיר א כזית מצה אריינכאפן, האט ער האט אים געזאגט כ'האב אויך פארלוירן, האט אויך פארלוירן לא עלינו שטימען די קינדער, ביז ס'איז געבליבן צווישן זיי איין הסכם, א וואס? אז היות אז דער בנשק ער האט געקענט די הגדה אויסעווענדיג, און דער צווייטער נישט, האט ער געזאגט איך וועל זאגן די הגדה, וועסט עס הערן פון מיר, זיך מחיה זיין, א הגדה א סדר, די כזית מצה וועסטו מיר געבן עסן, די שכר פון די כזית זאגט אים די בנשק קריגסטו אויבן, די שכר קריגסטו אויבן, אזוי איז געבליבן אפגעמאכט אז ער עסט די כזית מצה, ער גייט פארליינען א הגדה, זיין א געשמאקע סדר, און די שכר אכילת מצה קריגט ער נישט די בנשק. און אזוי איז געווען דערציילט ער פאר אונגאר, זיי האבן שטילערהייט באהאלטענערהייט געפראוועט א סדר, קענסט זיך פארשטעלן דארטן באהאלטענערהייט, און ער האט אים טאקע פארגעלונגען דיין די הגדה מיט מאה שלש מיט אלעס, און ס'איז געקומען נאכן שיר השירים, כזית מצה האט דער בנשק געגעסן, ער האט דאך געוואוסט ער קריגט די שכר, שיר השירים, צומארגנס ויהי ממחרת, זענען ארויסגעגאנגען ארבעטן און תוך כדי עבודת משא עבודת עבודה, איך דארף זיך נישט פארשטעלן וואס מ'האט דארטן אפגעארבעט נעבעך, און תוך כדי ארבעטן האבן זיי געדאווענט, ווייל מען הערט זיי דאווענען וואלט מען געכאפט א קויל אין קאפ, און דאס איז געווען תוך כדי ארבעט, און אזוי יא אינמיטן די ארבעט זיך אונטערגעזינגען הקל בתעצומות ידיך הגדול בכבוד שמך, די אלע והגיבור לנצח אזוי שטילערהייט און תוך כדי ארבעט, אלץ שטילערהייט אז מען כאפט זיי, והגיבור לנצח והנורא נורותיך, ביז אזוי געדאווענט אלץ תוך כדי ארבעט. שטילערהייט, ביז ס'איז געקומען דער בנשק צו קומען צו הלל, דער בנשק האט זיך נישט געקענט איינהאלטן, און געגעבן א געשריי, ברוך אתה ה' שקדשנו במצוותיו וציוונו לקרוא את ההלל! אויפן פלאץ האט ער געכאפט א קויל אין קאפ, געפאלן. אוועק פון דער וועלט, השם יקום דמו, נישט אספייט אפילו צו ענטפערן קיין אמן, שוין געפלויגן א קויל אין טאפ. עד כאן המעשה. יעצט וואס האט ער געוואלט פון הרב אונגאר? וואס איז די שאלה? זאגט ער פאר הרב אונגאר, די נאכט איז ער געקומען צו מיר, ער קומט צו מיר אין חלום, ער וויל די שכר כלל, ער בעט, ער מוטשעט מיר, ער וויל צוריק די שכר אכילת מצה. האט ער געזאגט פאר הרב אונגאר, איך ווייס נישט וואס צו טון. ווען איינער זיך אפגערעדט מיט אים, איך האב געכאפט קלעפ פאר דעם, איך האב געכאפט שטויסעריי פאר דעם, איך האב אריינגעגאנגען אין סכנות פאר דעם, און איך האב אפגעמאכט מיט אים די שכר קריג איך, און איך ווייס נישט וואס צו טון. האט הרב אונגאר אים געזאגט אז די שאלה, איך בין א רב, אזא שאלה געהערט צו א רעבן, גייט צו צו מאכנובקער רב. מאכנובקער רב איז חנוך. מאכנובקער רבי האט געהאט דעם צימער לעבן בית מדרש, אין דעם בית מדרש, ער איז ארויפגעגאנגען צו אים דארטן, און ער האט אים געזאגט, ס'איז געווען שפעט ביינאכט, דערציילט אים די גאנצע מעשה, אז ער איז ארויפגעגאנגען צו מאכנובקער נאך פארן שלאפן די צווייטע נאכט, פארשטייסט? ווייל זיי האבן געווען די פריעריגע נאכט איז ער געווען ביי אים און געוואלט א תשובה פארן צווייטן נאכט, פארשטייסט? ער איז ארויפגעגאנגען דארטן. ער גייט ארויף אין דארטן און דארטן, ס'איז געווען אינמיטן נאכט, ער גייט אריין צו מאכנובקע, און ער דערציילט די גאנצע מעשה, איז דער מאכנובקע האט אים געגעבן א בליק אן, און ער זאגט אים, יא, ס'איז מן היושר, מן היושר זאלסטו אים עס איבערגעבן, זאלסטו אים צוריק געבן שכר אכילת מצה. דער רבי, מן היושר? מן היושר בין איך נישט געקומען פרעגן, מן היושר אוודאי אז נישט, איך בין געקומען פרעגן לפנים משורת הדין, פארוואס מן היושר, ווייל איך האב געכאפט די קלעפ, וועגן דעם מן היושר אז ער, ווייל איך האב געהאט סכנות נפשות, וואס איז מן היושר אז ער האט עס געקריגן? האט דער מאכנובקער אים געזאגט, פארוואס? מיט א גיב א קוק וויפיל כזיתים האט ער שוין געגעסן זייט דעמאלטס, ביסט געבליבן לעבן, ער נעבעך אוועק, ער האט שוין נישט געגעסן, ער האט נישט קיין שום מצוה, דו האסט ברוך השם אויפגעשטעלט א שטוב, וויפיל כזיתים האט שוין דיינע קינדער געגעסן, וויפיל מאל תפילין האבן שוין דיינע קינדער געלייגט, וויפיל מאל יש מרבות נעמען די קינדער, ער נעבעך אוועק, נישט קיין קינדער, נישט קיין רינדער, נישט גארנישט, ער האט זיך זיי מן היושר האסט אים עס געגעבן, וויפיל כזיתים האט ער שוין געגעסן און דו וועסט נאך עסן. בקיצור מאכנובקער האט אזוי גערעדט מיט אים ביז ער האט געזאגט פאר מאכנובקער יא, גיב איך עס איבער אים, גיב איך עס איבער. ניין זאגט אים מאכנובקער נישט דא אין צימער. דאס גייט נישט דא אין צימער, דארף איבערגעבן א חלק אין גן עדן, ער נעמט אים ארויס די שליסלען פון קעשענע, שליסל פון ארון קודש, און מאכן געווען, גיי אריין אין בית מדרש זאגט ער אים, דאס איז די שליסל פון ארון קודש, מאך אויף דעם ארון קודש, לייג אריין דיין קאפ אין ארון קודש, און האט אים אנגעזאגט, זאלסט זיך דערמאנען ווי די סדר נאכט האט דעמאלטס אויסגעקוקט די כזית מצה, דערמאן זיך וויאזוי דו האסט געבאקן די מצות, וואס א מסירות נפש האסט געהאט דא, דערמאן זיך וואס איז געגאנגען די סדר נאכט די הגדה, און אזוי ווי דערמאנסט זיך די גאנצע געשיכטע, לייג אריין די קאפ אין ארון קודש, און זאג דארטן הריני מוסר מוחל ומוסר זכות אכילת מצה לפלוני בן פלוני. בקיצור ער איז אריינגעגאנגען בית מדרש און שליסל און געעפנט דעם קודש, דאס וואס דער מאכנובקער האט אים געהייסן ער זאל זיך דערמאנען ווי ס'האט אויסגעקוקט דעמאלטס, דאס איז געווען פאר אים, ווייל און ס'איז דאך נישט פאר אונזערע השגות, די חברה וואס זיי זענען אריבער דארטן, ער האט זיך נאר דערמאנט פון דעם, ער איז געווארן אויס מענטש אנגעהויבן צו וויינען, נישט געקענט צוריקקומען צו זיך, זיך נאר דערמאנען וואס דארטן איז געגאנגען די סדר. ער האט נישט געקענט זינגען, ער האט געוויינט מעין הפירות און אריינגעשריגן אויף די קאפ אין ארון קודש, און זאגט הריני מוחל ומוסר ומולך זיס אכילת מצה לפנים לפנים, און ער האט פארמאכט צוריק דעם ארון קודש, ער האט זיך געדארפט צוריק אריינקומען צו מאכנובקע מיט די שליסלען, ער האט נישט, ער איז נישט געווען מסוגל'דיג, ער איז ארויסגעגאנגען געטראפן דעם גבאי, האט ער געזאגט דעם גבאי אז ער נישט, ער האט געוויינט, ער האט נישט געקענט צוריקקומען צו זיך, ער האט געזאגט דעם גבאי גיב עס איבער דעם רבי'ן און זאג מארגן וועל איך אריינקומען, ער גיבט צוריק די שליסלען. דער איד איז אריינגעגאנגען האט געוואוינט אין רחוב אליהו הנביא אין בני ברק נישט ווייט פון דארטן, ער איז ארויפגעגאנגען אין שטוב און און ער האט געוויינט, ער האט זיך אוועקגעזעצט אויפן סאפא, ווי רופט מען עס, די couch, couch, ווי? couch, יעצט האב איך געקענט, האט ער ער זעצט זיך אוועק אויף דעם אויף דעם couch און און רבותי אזוי געוויינט און אנטשלאפן געווארן, אנטשלאפן געווארן אויפן סאפא. און גלייך ווי ער איז אנטשלאפן געווארן, גלייך האט ער געזען דעם באשאק בפנים מאירות זוהרות, שכוח, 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 א דאנק, א דאנק, און ער פארט. שוין. ער האט צומארגנס אריין צו מאכנובקער רבי, יעצט לייג קאפ, נאר וועגן דעם האב איך דערציילט די מעשה, לייג קאפ. ער האט צומארגנס אריינגעגאנגען צו מאכנובקער רבי, האט אים געזאגט, האט זיך פארענטפערט, ער האט נישט געקענט, נישט געווען מסוגל, איז און ער דערציילט אים אז ווי ער האט זיך אוועקגעזעצט איז אנטשלאפן געווארן האט ער גלייך געזען דעם באשאק און האט אים געזאגט שכוח איז א אינטערעסאנטע זאך ער זאגט אויף דעם שטיקל האט ער מחלוקת זיך בכלל נישט וויסנדיג געמאכט צו אים ער איז צוריק געקומען ביי אים ביי אזא אידן אויבן און אונטן איז איין זאך און עס איז נישט אבער איין זאך ער האט זיך נישט וויסנדיג געמאכט צו דעם פרט ער איז געקומען ער האט אים געזאגט שכוח אוודאי שכוח דער מחלוקת גיט אים א מאך אויף די אויגן און זאגט אים דו געדענקסט אים מען זעט אין די גאנצע מעשה אז דער מחלוקת האט יענעם גוט געקענט דעם באשאק. זאג איך, דו געדענקסט אים, יא? דו געדענקסט דעם אינגערמאן דער באשאק, ער איז געווען א מרא מעם, ער איז געווען א ערליכער אינגערמאן, ער איז געווען א תלמיד חכם א מתמיד, און אפילו טאמער האט ער געהאט חטאים, איז ביים קריג ביי די יסורים איז ער עס אפגעקומען, די יסורים האבן זיכער מכפר געווען. זאגט ער, נו מאך נאר קיין ווייטער ווער רעדט ער איז געגאנגען על קידוש השם, וואס אין כל בריה יכול לעמוד במצוותיו אין גן עדן מיט אזעלכע, און נאך יארן וואס ער איז אין גן עדן, א ערליכער אינגערמאן איז ער געווען, און איז געגאנגען על קידוש השם. און נאך יארן אין גן עדן קומט ער זיך בעטן ווי א שנארער, גיב מיר, גיב מיר די שכר אכילת מצה, ער דארף עס האבן, ער דארף עס האבן, און שטעל דיר פאר א מענטש דרייט זיך דא ארום, וואס קען ער אויפטון יעדע מצוה? און ווי פארפאטשקעט מען די יארן, ווי פארקאטשעט מען די יארן. די גיב א קוק א ערליכע אינגערמאן געווען, ער איז געווען א מורם מעם, און ער איז אוועק אויף קידוש השם, נאך יארן אין גן עדן קומט ער זיך בעטן ווי א שנארער, גיב מיר גיב מיר, פתח לנו שער גיב מיר די בחלק אלוקי ווי ער איז אראפגעקומען ביז דא און רייסט זיך שטיקער וויל דעם כתר, איך שטעל דיר פאר וואס הייסט דאס א איד דא רבותי, נישט ער כאפט שטויסן פונעם נאצי, צו די יצר הרע שטויסט אים אויפן יצר אויף די אויגן אויף די מויל, און ער איז זיך מתגבר וויפיל איז ער ווערד דא. צו יצר הרע מתגבר אויפן אויגן אויפן מויל, און אסאך מאל אויף צו עפענען די מויל צו עפענען די גמרא און ארום און ארום, די וואך איז יעקב אבינו נטמן בשם ועבר האט מען געדענקען בחור, געדענקט נאך? ער זאגט וואס הייסט נטמן בשם ועבר? וואס הייסט נטמן? למד וואס הייסט נטמן? נטמן ווייל שטייט נטמן אין הר הזיתים פה נטמן. ווייל דארטן גייט נישט אריין קיין פעלעפאן, נישט קיין טעלעפאן, נישט גארנישט, אלע פיצן דארטן נישט אזוי ניט מאן, ער זעצט זיך אוועק לערנען, ער ווייסט כל כולו מיטן אייבערשטן, אוי ווי ס'קען אריינכאפן דא, הא? ווי תניא זאגט פארן חזון איש, די עולם הזה איז דאך א חלום, זאגט ער יא, פאר איינער וואס שלאפט, נאר איינער וואס שלאפט, אבער איינער וואס שלאפט נישט, אוי ווי ס'קען, גיב א קוק וואס דא טוט זיך, יעקב אבינו ניט ממש שם ועבר, ענק ווייסן. דאס אז יעקב אבינו ניט נאר האט געלערנט אין שם ועבר פערצן יאר שטייט נישט אין ערגעץ. פון ווי ווייסט מען דאס? ס'איז א רשי סוף פרשה און א גמרא אין סוף פרק קמא דמגילה א דרייפערטל עמוד. ס'איז דא עפעס א חשבון וואס פעלט דא פערצן יאר. למה נמנו שנותיו של ישמעאל? און ס'פעלט דא פשוט א חשבון פון פערצן יאר וואס פון דעם לערנט מען ארויס אז ער האט געלערנט אין שם ועבר פערצן יאר. דאס שטייט נישט אין ערגעץ. רבותי ס'איז דא איין אינגעלע וואס קומט אהיים פיר א יאר פון פיר יאר מארגן פון חדר. דא איין אינגעלע וואס ווייסט נישט פון דעם. יעדע אינגעלע מארגן קומט צוריק, וויאזוי מ'האלט א חומש ווייסט ער נישט צו אזוי צו אזוי, אבער דאס ווייסט ער אז יעקב אבינו האט געלערנט פערצן יאר אין שם ועבר, ס'שטייט נישט אין ערגעץ אין די תורה, און אלע אינגלעך איז נישטא קיין אינגעל וואס ווייסט נישט, טא פארוואס? אויב זאגט א בחור זעץ זיך אוועק לערנען, איך זיך יעצט זעצן לערנען, רבונו של עולם ווער וועט וויסן פון דעם? מיין טאטע ווייסט שוין כ'בין א ליידיגייער, די משגיח קוקט מיר אויך שוין נישט אן אזוי דאס, רבונו של עולם, ווי ווער וועט וויסן פון דעם אז איך מאך יעצט אויף א גמרא, ווער וועט וויסן? זאגט מען גיב א קוק, יענקל ווינער לערנט שוין ווייבער שטייט נישט אין ערגעץ, און נישטא קיין יונגעלע וואס ווייסט נישט, זעץ זיך לערנען אלע וועלן וויסן, תירוצים אחרי זה שלום אחי, זיי רואיג, זיי רואיג אלע וועלן וויסן.